requires us to produce comprehensive, authoritative, and impartial programming, coverage of news and current affairs in Malawi and throughout the world to support fair and informed debate. If you have any complaint regarding something you have heard or watched on this station, please put your complaint in writing and send it to the General Manager, Zodiak Broadcasting Station, Private Bag 312, Lilongwe. Telephone 01 761 227. For unresolved complaints, any correspondence should be addressed to the Director General, MACRA, Private Bag 261, Blantyre. Telephone 01 883 611. Email dg-macra@macra.org.mw. Voti, voti, anzanga. Tonse tabisala mu voti yanu. Osagwa mphwayi votani. Voti abale. Voti, voti, anzanga. My fellow Malawians, today I have the noble task of presenting myself before you to give you information regarding our preparations for the 2025 general election. In particular, I want to focus on the upcoming pilot voter registration and also to share the dates for the actual voter registration exercise. Conduct of the pilot voter registration. Ladies and gentlemen, as part of the preparations for the 2025 general election, the Malawi Electoral Commission will conduct a pilot voter registration exercise in selected centers and councils across the country. The primary purpose of this pilot exercise is to test the newly adopted voter registration system using the election management device, identify any operational challenges, and also to ensure that all logistical and technical arrangements are in place for a successful national voter registration process. I should also mention clearly that all the people that will register in this pilot voter registration exercise will also be required to register when the actual voter registration starts. The voter details captured during the pilot voter registration exercise will not be added to the voters register for the 2025 general election. Also, take note that during this pilot voter registration, while the registrants will be allowed to appreciate how the voter certificate is coming out, the voter certificate will be retained by the registration staff. It will not be released to the voter. Dates, councils for the pilot voter registration. Ladies and gentlemen, the pilot voter registration exercise will take place in two phases in 8 councils as follows. Phase 1. It will run from 13th to 14th September 2024, and the councils to be covered are Mzuzu City, Dedza, Balaka, and Blantyre City. Phase 2 will run from 18th to 19th September 2024, and the councils to be covered are Chitipa, Neno, Lilongwe City, and Nsanje. The selection of the councils considered a number of factors including, number 1, the type or category of the council, whereby a deliberate decision was made to include both city and district councils. Number 2, weather. A decision was made to include councils that have both relatively very hot and cold weather. Number 3, mobile phone coverage. By selecting a council that is relatively the furthest from the known head offices of mobile phone operators. And number 4, regional coverage. Councils were identified from all the regions of the country. The registration centers will open from 8 a.m. to 4 p.m. on both days and will remain open during the lunchtime on both days. Eligibility to register as a voter. Ladies and gentlemen, according to Section 77 of the Constitution of the Republic of Malawi, which provides for the universal franchise, as read together with Section 3, subsection 1 of the Presidential, Parliamentary, and Local Government Elections Act, which states that a person shall be eligible to register as a voter in an election if that person is a citizen of Malawi, or if not a citizen, has been ordinarily resident in the Republic for 7 years, has attained the age of 18 years, or provides proof that on or before polling day, that person would have attained the age of 18 years and is ordinarily resident in an area, or was born in that area, or is employed or carries on business in that area. Simply put, what we're saying is that anyone who was born by or before 16 September 2007 is eligible to register as a voter. Proof of eligibility to register. Ladies and gentlemen, in accordance with Section 12 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Act, a person is eligible to register as a voter in an election shall, as proof of eligibility, present in person to a registration officer proof of his or her national registration issued by the National Registration Bureau. For this pilot voter registration, the Commission will accept the following documents as evidence of proof of eligibility. Number one, the national ID card. Number two, an expired national ID card. And number three, a system generated receipt issued by the National Registration Bureau that contains the unique national ID number of that person. Ladies and gentlemen, for this pilot voter registration, the Commission is targeting and limiting participation to people who are eligible to register in the targeted areas when the actual voter registration for the 2025 general election commences. The Commission has advised political parties to mobilize their followers in the targeted areas to participate in this exercise. The Commission has also opened the door for the participation of all members of the public who are eligible to register as voters in the targeted centers as outlined in the criteria cited above. Civil society organizations that look into special interest groups like persons with disabilities are also encouraged to mobilize their members to participate in this exercise. Placement of National Registration Bureau teams during the pilot voter registration. Ladies and gentlemen, the Commission has engaged the National Registration Bureau to deploy a team at every registration center for this pilot voter registration. The NRB teams will be available to address any challenge that might arise with the identification document of a potential registrant. The National Registration Bureau teams will be able to produce a system-generated report bearing details of the registrant, which will be used for the voter registration. However, it should be stated clearly that the National Registration Bureau teams will be able to produce a system-generated report bearing details of the registrant, which will be used for voter registration. However, it should be stated clearly that the National Registration Bureau teams will not handle any fresh civil registration. Anyone wishing to register for the national ID should go to the National Registration Bureau offices and not the registration centers. Meetings with multi-party liaison committees and stakeholders at council level. Ladies and gentlemen, the Commission has arranged for meetings with political parties through the multi-party liaison committees in the respective councils where pilot voter registration will take place. This is to brief them on the conduct of the pilot voter registration as well as our expectations from them. The multi-party liaison committees will be the entry point for the engagement of the Commission and political parties for the pilot voter registration in every council. The Commission has also, through the Council offices, extended invitations to civil society organizations, including those working on disability rights and also the media, to attend these meetings. Accreditation of party representatives, CSOs, and the media. Ladies and gentlemen, as per Section 16 of the Presidential Parliamentary Local Government Elections Act, the Commission will allow political parties and aspiring candidates to place up to 2 representatives per registration center to monitor the pilot voter exercise. All party senior members who wish to participate in monitoring this exercise should have their names submitted in writing as representatives at a named registration center through the respective councils where the pilot voter registration will take place. The Commission will not allow any visitation or roving exercise by party leaders not accredited as representatives. Civil society organizations wishing to observe the process are advised to apply for accreditation to the Commission in writing. Kindly submit the names by 11 September 2024 for processing of the accreditation. Dates for the fresh voter registration for the 2025 general election. My fellow Malawians, in preparation for the 2025 general election, the Commission will conduct a fresh voter registration exercise. Every eligible Malawian will have to register in order to vote on 16 September 2025. The fresh voter registration exercise will take place using the new boundary demarcations and will be conducted in 3 phases as follows. Phase 1 will take place from 21st October to 3rd November 2024. The councils covered are Chitipa, Karonga, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe, and Mulanje. Phase 2 will take place from 9th to 22nd November 2024 in the following councils: Nkhata Bay, Rumphi, Likoma, Kasungu, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Ntcheu, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo, and Luchenza Municipality. Phase 3 will run from 28th November to 11th December 2024 in the following councils: M'mbelwa, Mzimba, Lilongwe, Lilongwe City, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa, and Nsanje. As per the requirement of the law, the Commission will proceed to publish in the Gazette the above-mentioned dates. As I conclude, ladies and gentlemen, I wish to assure you of the highest commitment of the Malawi Electoral Commission to deliver a credible election in line with our theme for the 2025 general election, which is promoting democratic leadership through your vote. The Commission is calling upon all eligible Malawians to prepare for the voter registration process. As we move closer to the election date, we will continue to work diligently to address emerging issues and challenges and also ensure that the electoral process is efficient, transparent, and credible. I thank you all for listening. God bless Malawi. Voti, voti, anzanga. Tonse kabisa muvoti yanu. Osagwa mpai votani. Voti abare. Voti, voti, anzanga. Hey, Zodiac. Voti, voti, anzanga. Tonse. Osabisala muvoti yanu, osagwa mphwayi votani. Voti abale, voti voti anzanga. Amalawi anzanga, lero bungwe loyendetsa chisankho labwera ndi uthenga okhudza kalembera wa voti pamene tikukonzekera chisankho chachikulu cha 2025. Choncho ndikupemphani kuti mukhale tcheru ndi kumvetsera pamene ndikupereka uthengawu, chifukwa ndi ofunika kwambiri. Amayi ndi abambo, pokonzekera chisankho komanso kalembera wa voti wa dziko lonse, bungwe loyendetsa zisankho lipangitsa kalembera wa voti woyesera m'maboma osankhika mdziko muno. Cholinga cha kalembera amenewu ndi kufuna kuyesera zipangizo zimene tagula zatsopano komanso ndondomeko zonse zimene takhazikitsa zokhudza kalembera wa voti. Zonsezi tikupanga ndi cholinga chakuti ngati pangakhale zovuta zilizonse, tithane nazo pakali pano tisanayambe ntchito ya kalembera wa dziko lonse. Ndinenetse pano momveka bwino kuti aliyense amene akalembetse mkaundula wa voti pa nyengo imeneyi akuyenera kudzalembetsanso mkaundula wa voti akadzayamba. Mayina amene alembetsedwe pa ntchito yoyesererayi sadzaphatikizidwa mkalembera wa voti chisankho cha 2025. Komanso mudziwe kuti pamene mukukalembetsa mkaundula woyesererayi, akatha kukuonetsani chiphaso chanu cha voti mmene chikuonekera, sadzakupatsani osadzakulolani kuti mupite nacho ku nyumba. Chiphaso cha voti chimenechi akasunga amene akuyendetsa ntchito ya kalembera. Masiku ndi malo akalembera oyesera. Amayi ndi abambo, kalembera ongoyesera achitika mu zigawo ziwiri m'maboma 8 motere: gawo loyamba lichitika pa 13 ndi pa 14 September 2024 m'makhonsolo awa: Mzuzu City, Dedza, Balaka ndi Blantyre City. Gawo lachiwiri lidzachitika kuchokera pa 18 mpaka pa 19 September 2024 m'makhonsolo awa: Chitipa, Neno, Lilongwe City ndi Nsanje. Maboma amene kupangike kalembera woyesera asankhidwa poyang'anira zifukwa zingapo motere: choyamba, mtundu wa khonsolo, poonetsetsa kuti maboma ndi mizinda ikhalemo; chachiwiri, nyengo ya kumadera amenewo, pofuna kuonetsetsa kuti madera ozizira komanso otentha akhalemo; chachitatu, kupezeka kwa netiweki ya foni zam'manja, posankha maboma omwe ali kutali ndi malikulu amakampani amafoni am'manja; chachinayi, komanso poyang'anira zigawo za dziko lino. Chonde dziwani kuti malo akalembera wa voti azidzawatsegula 8 o'clock mmawa ndi kutseka 4 o'clock madzulo masiku onse awiri. Oyenera kulembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, malingana ndi gawo 77 la malamulo akulu oyendetsera dziko lino komanso gawo 31 la malamulo achisankho cha purezidenti, aphungu ndi makhansala, imene limafotokozera kuti munthu adzaloledwa kulembetsa chisankho ngati ali nzika ya dziko la Malawi, ndipo ngati si nzika, akhale kuti wakhala mdziko muno kwa zaka zosachepera 7 molumikiza, ali ndi zaka zokwana 13, kapena apereke umboni otsimikiza kuti adzakhala atakwanitsa zakazi pofika tsiku lovota, ndipo amakhala anabadwira kapena amagwira ntchito kapena kuti ntchito zamalonda mu deralo. Kotero pokonzekera chisankho cha 2025, nzika iliyonse ya dziko la Malawi imene inabadwa pasanafike pa 16 September 2007 idzakhala yovomerezeka kulembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, pakalembera wa voti woyesera ameneyu, bungwe loyendetsa zisankho likufuna okhawo amene ali woyenera kukalembetsa mkaundula wa voti mu madera amenewa pa chisankho cha 2025 kuti akalembetse. Anthu amenewa akhale kuti anabadwira, amakhala. kapena amachita malonda kapena kugwira ntchito ku madera amenewa. Mwapadera, bungwe loyendetsa chisankho lalembera zipani zonse za ndale mdziko muno ndi cholinga choti anthu awo amene ali m'madera amenewa akatenge nawo gawo pakalembera ameneyo. Komanso nditsindike kuti bungwe loyendetsa zisankho likuloleza aliyense amene ali m'madera amenewa kuti akhonza kukalembetsa mkaundula wa voti oyesera ngakhale kuti alibe chipani. Kwa mabungwe omwe si aboma, makamaka oyimira maufulu a anthu amaulumali osiyanasiyana, nawonso ndi ololedwa kumemeza anthu awo kuti akatengepo gawo mkalembera woyeserera ameneyu chifukwa ndi ofunikira kwambiri. Umboni pokalembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, mogwirizana ndi ndime 12 ya malamulo achisankho cha purezidenti, aphungu ndi makhansala, munthu aliyense olembetsa mkaundula wa voti akuyenera kudzabweretsa umboni wakuti analembetsa unzika ndi bungwe la National Registration Bureau. Choncho ndipemphe anthu onse amene sanalembetse unzika kuti akalembetse pakali pano ndipo asadikire mpaka nthawi ya kalembera wa voti kuti ifike. Kwa iwo amene ziphaso zawo za unzika zinasowa kapena kutayika, apite ku National Registration Bureau akatenge umboni kuti analembetsa mkaundula. Kwa amene ziphaso zawo za unzika zinatha nthawi yake yogwira ntchito kapena kuti zinapanga expire, asadandaule chifukwa adzaloledwa kulembetsa mkaundula wa voti ndi chiphaso chomwecho ngakhale nthawi yake yogwira ntchito inatha. Apa ndilongosole bwino kuti umboniwu powonjezera chiphaso, bungwe la NRB limaperekanso pepala limene limakhala ndi nambala ya unzika ngati lakhutitsidwa kuti munthuyo ndi wovomerezeka kulembetsa. Pepala limeneli limaperekedwa kwa amene wavomerezedwa koma chiphaso chake sichinatuluke kapena amene wataya chiphaso koma chobwenzeretsa sichinatuluke, kapena nthawi yake inatha ndipo chobwenzeretsa sichinatuluke. Choncho maumboni atatu onsewa ndi wovomerezeka kugwiritsa ntchito. Ndibwerezenso kuti maumboniwa ndi awa: choyamba cha unzika, chachiwiri cha unzika chimene nthawi yake inatha, ndipo chachitatu pepala limene a National Registration Bureau limapereka limene lili ndi nambala ya unzika. Kupezeka kwa ogwira ntchito a ku NRB pa nthawi ya kalembera woyeserera. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho lagwirizana ndi bungwe la kalembera wa unzika la National Registration Bureau kuti padzakhalenso ogwira ntchito a ku NRB pamalo ena onse akalembera wa voti oyesera. Anthu amenewa azidzathandiza pakakhala vuto la umboni wa kalembera wa unzika amene olembetsa angabweretse. Koma dziwani ndipo mumvetsetse bwino lomwe kuti ogwira ntchito aku National Registration Bureau amenewa sadzalembetsa aliyense mkaundula wa unzika amene sanalembetsepo kale. Kwa aliyense amene akufuna kulembetsa mkaundula wa unzika kumene, apite ku maofesi a NRB osati kumalo akalembera wa voti. Mkumano ndi atsogoleri a zipani ndi mabungwe omwe si aboma. Amayi ndi abambo, pokonzekera kalembera woyesera, bungwe loyendetsa zisankho lakonza misonkhano ndi atsogoleri a zipani pa boma kudzera mu mkumano ya zipani imene imatchedwa kuti Multi-Party Liaison Committees. Ku mikumano kumeneku ndi kumene bungwe loyendetsa zisankho likafotokoze zambiri za kalembera oyesera ameneyo. Komanso kudzera m'makhonsolo, bungwe loyendetsa zisankho layitana mabungwe omwe si aboma komanso amene amayang'anira za maufulu a anthu aulumali osiyanasiyana kubwera ku mikumano imeneyi ndi cholinga choti nawonso adzamve uthengawu ndi kuwawuza anthu amene amawatumikira. Kupereka mayina a oyimira zipani ndi mabungwe omwe si aboma. Amayi ndi abambo, malingana ndi gawo 16 la malamulo a chisankho cha purezidenti, aphungu ndi makhansala, bungwe loyendetsa zisankho lidzalola zipani komanso amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho kapena kuti ma shadow. kuti ayike owayimirira pa nthawi yakalembera woyeserera ameneyi. Atsogoleri a zipani onse amene akufuna kudzaonerera nawo ntchito imeneyi, mayina awo akuyenera kuperekedwa ngati oyimirira chipani pamalo akalembera wa voti. Bungwe loyendetsa zisankho silidzalola mtsogoleri aliyense wa chipani, posayang'anira udindo, kuti apezeke pamalo akalembera wa voti popanda chilolezo komanso kumayendera malo akalembera wa voti. Mabungwe omwe si aboma amene akufuna kudzaonerera nawo ntchito yakalembera woyesera imeneyi akuyenera kulemba kalata ku bungwe lachisankho kupempha chilolezo. Chonde azipani ndi ma shadow, onetsetsani kuti mayina akaperekedwa ku maofesi a bungwe loyendetsa chisankho ya ku khonsolo yanu pasanafike pa 11 September 2024. Chimodzimodzi mabungwe omwe si aboma, onetsetsani kuti kalata zanu zalandiridwa pasanafike tsiku lomweli. Masiku a kalembera wa voti. Amayi ndi abambo, ndifuna ndikudziwitseni kuti pokonzekera chisankho kukhala kalembera wa voti watsopano. Aliyense amene ali woyenerera akuyenera kukalembetsanso mkaundula wa voti kuti adzathe kuponya voti chaka chamawa. Kalembera ameneyu achitika pogwiritsa ntchito malire atsopano komanso malo akalembera wa voti atsopano motere: Gawo loyamba, kuyambira pa 21 October mpaka pa 3 November 2024, m'maboma awa: Kuchitipa, Karonga, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Gawo lachiwiri lidzachitika kuyambira pa 9 mpaka pa 22 Novemba 2024, m'maboma awa: Nkhata Bay, Rumphi, Likoma, Kasungu, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Ntcheu, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo ndi Luchenza Municipality. Gawo lachitatu, kuyambira pa 28 Novemba mpaka pa 11 December, m'maboma awa: M'mbelwa kapena kuti Kumzimba, Lilongwe, Lilongwe City, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Kunsanje. Malingana ndi malamulo, masiku amenewa atsindikizidwa mu gazeti ya boma pompano. Pamene ndikutsiriza, amayi ndi abambo, ndikufuna ndikutsimikizireni kuti bungwe loyendetsa zisankho ndi lochilimika pofuna kuonetsetsa kuti chisankho cha Septemba 2025 chidzakhale chopambana komanso chokomera aliyense, potengeranso mutu umene tinawusankha kuti uzititsogolera pa ntchito zathu zonse. Mutu umenewu ndi kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Choncho bungwe loyendetsa zisankho likukumbutsa onse okhudzidwa ndi chisankho kuti akonzekere kutengapo gawo pa ntchito ya kalembera wa voti ikayamba. Ndikuthokozeni nonse amayi ndi abambo pomvetsera uthenga umenewu. Mulungu adalitse Malawi. Zikomo. Voti, voti anzanga, tonse tabisala mu voti yanu, osagwa mphwayi, potani voti abale, voti, voti anzanga. Sometimes, our dreams keep us up at night. They can even make us miss out on those little but special moments. And sometimes they can make us lose focus on the important things. But at National Bank of Malawi, we believe that your dreams should not stop you from living your best life. That is why we're stepping up to help make your dreams come true with Step Up Young Professionals. With Step Up Young Professionals, you get efficient digital financial services, affordable credit facilities, financial management, and wealth creation workshops that are crucial as you progress in your career. Call 626 for more details.